Xefe Estadu José Ramos Horta kongratula kontribuisaun média hotu, tantu nasionál no internasionál, liuliu ba RTTL-IP, ne'ebé halo ona transmisaun direta durante loron tolu vizita Papa Francisco iha Timor-Leste. Horta hateten, média nasionál no internasionál kuaze 40 mak foti ona output husi transmisaun direta média RTTL-IP durante Amu Papa nia atividade iha Timor-Leste. Tanba ne'e, Xefe Estadu hakarak hato'o apresiasaun, ao mesmo tempo kongratula ba servisu tomak ne'ebé média sira halo, liuliu RTTL-IP. Rezultadu vizita ne'e tau Timor nia naran iha mundu tomak. Televizaun oioin iha mundu, Europa, Amérika, Áfrika, Amérika Latina, sira hotu transmite. Parabéns ba RTTL, ita-nia televizaun nasionál, ke simu todan para halo be transmisaun, tanba ne'e akordu ho televizaun Vatikanu nian, fó direitu eskluzivu ba televizaun nasionál, ne'e sempre iha viajen ruma tenke halo transmisaun. Maibé televizaun sira seluk, hotu-hotu simu imajen diretu, i GMN, TV Edukasaun, i online sira, live streaming, hotu-hotu, mídia sosiál, kontribui maka'as loos ba transmisaun informasaun ba povu i ba mundu. Setór seguransa mós la'o di'ak. La iha insidente oan ida. I ha'u fó parabéns mós ba ita-nia Polísia Nasionál i ba Komandu F-FDTL, ba Estadu Maiór, hotu-hotu kolabora di'ak loos, ita la haree kilat barbarak, elementus Forsas Armadas i polísia iha be povu nia leet, para haree, garante la iha problema. I ne'e maka be ita hatete seguransa loos, lalika hatudu an demais, isto é. I hatudu an no sentidu lalika vizibilidade. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.